Bueno, ¿cómo están, chicos? Seguimos en Sistema de Representación 1 de Diseño Industrial en la UNC, y a pedido del público y fuera del programa, hoy vamos a trabajar un poco con el emblocamiento de un taladro inalámbrico. Al igual que como veníamos haciendo con el resto de los dibujos, hacemos un relevamiento bidimensional donde podemos identificar proporciones que nos van a permitir pasar de las dos dimensiones a las tres dimensiones con una axonométrica isométrica que vamos a construir a 30 grados y a 30 grados. Yo acá ya tracé previamente un pequeño emblocamiento simple para tener las referencias constructivas y primitivas geométricas de nuestro taladro. Como podemos ver, nuestro taladro tiene un cuerpo central donde se encuentra toda la parte del motor que podemos atravesar por un eje que perfectamente puede ir de la parte esa a esa. Bien, seguidamente a la altura desplazado hacia atrás vamos a encontrar la parte de la empuñadura. Esta empuñadura aproximadamente también tiene una primitiva geométrica bastante reconocible. Y por último, tenemos el pack de baterías es decir, que con estos prismas rectangulares vamos a poder construir nuestro taladro. El cuerpo, como podemos ver, es básicamente una figura cilíndrica. Si estuvimos practicando algo de elipses, vamos a poder encontrarlo fácilmente. Tenemos un pequeño engrosamiento. Esto podemos irlo acomodando a medida que arreglamos las proporciones. Acá tenemos otras elipses que nos van conformando la estructura de nuestro taladro. Y de esta manera podemos ir definiendo también con algún criterio zonas de luz y sombra, lo que se van a traducir, darle un poco de volumen a nuestro taladro. Y a partir de esto tratar de generar
un criterio más o menos uniforme de color. Pero bueno, este video era simplemente para explicar el emblocamiento y cómo partir de figuras elementales, formas geométricas elementales, perdón, que nos van a servir para encontrar cada una de las partes o piezas de nuestro taladro.